condiciones del clima son cielos despejados y una temperatura de 20 grados Celsius. Ahora esperamos que se relaje un poquito de cuero y les entume a bordo. Si hay algo que podemos ayudarles, contactar a la capacidad de cabina. Muchas gracias por la cola. Ladies and gentlemen, once again from the flight deck speaking. To inform that we are currently average. horas ya era de gracias.